Ua te ena le faipule o sa le ngatasi, le fionga fepulea I whaasavalu sua, molianga I se fuluvalu e whaasanga ia te ia. O ia molianga au fiai, le tau pule e whaasese e whaamatalanga e tuina atu I leo leo. Ua whapena fo ona te ena le sa avea ma leo leo a siasi o leo leo, ia li o whaatau malama au ava, molianga e whaasanga ia te ia. O le tamaitai o Lise Schmidt te to'otolu ia I lātou wolo o molia, o loo te ena fo I molianga iwa e whaasanga ia te ia. O nisi o nei molianga o loo molia whaatasi I lātou ma Samuelu, malona to lua o sivai, o no le mata upu le maliu le ali ia onga, o tu au I vaiteli I le masina o aperila lua afe lua tasi, le ele I mawalawa I leo leo le tangata na maliwai. O molianga o I lātou nei, o no ni suesuenga na whaia mai, e ese mai le suesuenga leo leo, leo loo anga ai ele te lo whaitionga, matu ai ele le tono le whaanga salonga le nei suesuenga. O loo maua fo I mai le matanga luenga o leo leo, e ono yaini si to e molia, e tu so le mata upu leo o molia e fepulea I li o malise. O loo tatala I lātou I tua, ai o loo saini le ofisa o leo leo e whaalua I le vai aso, ma o loo tau fia fo I o lātou tusi folau. O le masina o meo le avala au whaatasi e lātou mata upu I le whaamasinonga whaitu malo.